उत्तर प्रदेश ताजनगरी आग्रानि सिंमिते साहायनोहाय क्रेमे सिनचा दुखन नांजाकनाय कक्तमा ससियेल मीडियाओ गासावै फैखा भिडियो क्लिप रकनो baksa nugui mankana te baksa lokorok nugyafano ungui mankana abo social media mo mokipi markino viral ungui tongo ar jagao phoroksa 6 bosor umorni Cherai bini buphani bwskang no thongmang 40 feet kothok kuwa o kwlaikha abo bo buphani bwskang no hingke norok imagine khlainai di o buphani a jorao tamo hal ungkhana nijini bwsa 6 bosor Cherai no omo haike kuwa kothugo kwlaithangmani nugui o kogrok no wansukma bai no sago kwsangma botrai thayo phiaba jeng a kogrok no sawi mania a dukhurok no a jorao nugui tongnai bupha simise feel kwlaima no haipano o kogrok no khanama bai no tamo kahai ungkha parani borok rok kuwa o kaisa sri kolokma naharoi Cherai no naitungnani bagui kwlaikha pal khlaiui phiaba tui kuthuk eba keba tui ebri lomjak ungma bai Cherai no naitugui manliya tui bisingo aboni yagulo kheno ar jaga birbar ni bisingo khoroksa borok police rok no inform khlaika te police rok bo logi no a thayo te fire brigade ni borok rok bo a thayo phai sok phaikha te ar jaga o rescue operation bo chengui rejakha Cherai no banchirina ni bagui poila operation no hungkangke 2ta pam kuwa o rwui tui kaurewui na haka kuwa bisingni 2ta pam rimani yagulate bodorina ni bagui te kaisa pam bo rwui rekha 3ta tui tiklaimang langka jora lai thangka haipano Cherai ni kuno atapata manliya tui amsaksa kwbangma lomjak ni bagui tui se kominani nailiya amsuk hai ungui tongkha Cherai no manjakya ungmani bagui naitugui nok ni borok rok joto family ni te para ni borok rok joto kaplaijak kothum laiui ogo nagotikha shukrobar ni diborni 2ta digi phaisingo a thai ungkha kaisa kheto ganao hingke o Cherai ni bupha o Cherai no tlangui alu kainani bagui ar jagao thangkha alu bari rok nainani bagui aboni yagulo kheno o Cherai bo saksaijon thungte yaku kaslewui direct kuwa bisingo kwlai thangkha o bupha mokol baile nugui tonga phiaba amsuksa hakjal ungma bai mini mokol ni phatja romui narok manliya belai kheno bukha kosto nangjagui ar jagao no chirigui kabui tongkha bwslano golok kuphung nugui te omo kahai ke kabui tongmani nugui para gana gini ni borok rok joto khnamui ar jagao borok pal kuthum laikha kuthumani yagola kheno police rok no inform khai borok rescue operation khlai laikha rescue operation kwlaima prai 22 घन्टा lai thangka haipano tabuk sukjara o Cherai no naitugui manya ko kuwa bisingni शुक्रबार ni diboni simi horni prai 3:30 bajioi thangka tobo o Cherai no naitugui tiklai manliya aboni yagulo kheno o kuwa ni tei tiklai mani kheto o joto jagao no pirsajak ungui thangka ar jagao mai rok tei mikhitung rok kaijagui tongo omoni domsota ungthun hamyata ungthun hinui no a jorao rescue operation muthagui rejakha aboni 10 din shonibar ni phungni simi jepur tui ranui paikha apur teisa haino hai operation jari khlai rilaikha 48 घन्टा lai thangka haipano o Cherai no manliya nok ni joto borok rok mutai no khulum laijak o Cherai no kaham kwrung kifului rejathun hinui phiaba amsuksa घन्टा tuio habui tongmani yagulo kuno dino kwthang tongnani sombobya abo kuno dino possible ungui manya।